Imbongi yotshalamba, mama ndozama. Sele ndibhala ndisenza le mbalelwano, ndibopha inxeba entliziyweni, ndivuselela ithemba emphefumlweni. Njengoko ndanditshilo ndathi ndiyozama, mama ndisangqusha ndiqushalaza, ndiqhwayile emva ndixela inkukhu, ndimane ukubuya nelize. Kodwa ntokazi, ngenye imini ndinalo ithemba nakuthwesa sasidanga sempumelelo, ndikutshele nomeva entlupheko, ndikwenza umntu phakathi kwezilingo. Nakum impumelelo inqwanelanga ekuzeni kusikrobile, zungabisancama nam kaloku esasidanga ndinalo ithemba nakusithweswa ibhekile isaza kuphuphuma. Mama, ngakuvusa amehlo ujonge abaninzi bakwentshabalala, zabaenda zabaxhonkxa zabafaka amanqindi ezomhlaba, bamba umhlaba uvova phezu kwabo, banqwane ingca zihamba phezu kwabo. Mama, yiminyaka ulindile, akusentsuku zatywala le mbiza ivuthwe isuke eziko ndikophulele. Ngale ncwadi sikuba ndithetha la mazwi kuba ndigqithisana kunina kuba lindifekethela. I'm just reviving hope to your soul. Ewe mama, sele ndiza kwenza umntu phakathi kwezilingo. Hleze abaninzi bathi chitha amanzi, inkukhu ibalekile, ibhekile inako ukuphuphuma. Ewe, andinanto eninzi kodwa amazwi esisigqebhezana zisingakonakalisi emphefumlweni, kuba nam mandisalali behlayo intlungu kuyo yentlupheko. Mama, anganganditshela amatyholo, iintaba zindilikele nemigodi, ndingaphaca ndixela igqirha entlombeni lixhentse eziko, kodwa mawethu akundithwala unqamata wakundikhanyisela. Athandwe imbongi yotshalamba, mama ndoza.